І зноўку дасылаю шчырыя вітанні нашым паплечнікам. Традыцыйна збіраемся ў вандроўку туды, дзе можна набрацца моцы, падсілкавацца духоўна і фізічна. Едзем у вёску, месца, у якім па-ранейшаму ўсё дасканала проста і зразумела. Дзе людзі зычаць табе ўсяго самага добрага, нават калі вы незнаёмыя. Выпраўляемся ў новую фальклорную экспедыцыю, гэтым разам за нумарам 712. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае на поўдзень краіны. Ой, пайду я на ту гору, пагляджу на ту даліну. Даліна шырока, каліна высока, аж да голубой неба. Даліна шырока, каліна высока, аж да голубой неба. А пад тою каліною стояў хлопец з дзяўчыною. Дзяўчынонька плача, слёзы пралівае, сваю долю праклінае. Дзяўчынонька плача, слёзы пралівае, сваю долю праклінае. Каб я гэту гору знала, не ішла замуж, а гуляла. Родной мамкі свайго, роднага таткі, як кніжэнька расцвітала. Сваёй родной мамкі свайго, роднага таткі, як кніжэнька расцвітала. А цяпер мне трэба знаці, позна легчы, рана ўстаці. Познясенька легла, ранюсенька ўстала, сваю долю праклінала. Познясенька легла, ранюсенька ўстала, сваю долю праклінала. Ой, пайду я на ту гору, пагляджу на ту даліну. Даліна шырока, каліна высока, аж да голубой неба. Даліна шырока, каліна высока, аж да голубой неба. Дарогі існуюць, каб злучаць людзей, таму мы штотыдня і пераадольваем адлегласць за адлегласцю. Гэтым разам праехалі 245 кіламетраў, спыняемся ў Чэрнічах Жыткавіцкага раёна. Менавіта тут народны фальклорны этнаграфічны ансамбль «Спасаўка» і пакажа нам, як некалі адзначалі хрэсьбіны. А створаны калектыў быў, толькі ўявіце, 64 гады таму. Так што наступным годам будзем віншаваць ансамбль з годным юбілеем. А цяпер самы час пазнаёміцца з тымі, каму сёння выпала пачэсная місія нанова адрадзіць толькі пачутую песню. Гэта саунд-прадзюсар Гена Царакваш і спявачка Жанна Піваварова. Рад приветствовать вас, друзья. Сегодня мы задаемся риторическим вопросом: что же все-таки лучше? Быть замужем, но нелюбимой, или быть одной, но счастливой? Жанна, приветствую. Добрый день. Как настроение? Просто превосходное. Скажите, как вам оригинальная версия нашей новой будущей песни? Я прослушала эту песню и поняла, что это стопроцентное попадание, потому что она лирическая песня. Раньше я ее слышала, но у меня не было ее в репертуаре. Я жду, когда все-таки мы ее запишем, и посмотреть, что же из нее получится. То есть мы попадаем в десятку. Я вижу, что песня вам понравилась. Что значит десятка? Мало? 100-бальная система. А, хорошо, согласен. Работаем по 100-бальной системе сегодня. Ну что ж, тогда начнем. Давайте. Поехали. Жанна Піваварова — спявачка, хармайстар, педагог па вакалу, член Беларускага саюза музычных дзеячаў. У розныя часы з'яўлялася салісткай калектываў «Церніца», «Агмень», «Купаленка», ансамбль песні і танца ўнутраных войскаў, фолк-медыа гурта «Медавуха». Быў у мяне ды хороший конік, а я яго прадала. А за тыя грошы музыкі хорошы наняла, наняла. Ой, музыкі хорошы, вы сыграйте за грошы каваля, каваля. Ой, музыкі хорошы, вы сыграйте за грошы каваля, каваля. Все столы наши готовые, ждем гостей. Кумовья поехали в церкву, ще баба вот у нас что-то опаздывает. Добрый О, день, баба мои наша дорогие. приехала. Добрый Приехала я день. до вас вовремя. Баба наша сдалека, с Толинского района приехала. Вот спекла вам кашу для своей внучки, привезла подарунков целый кошель. О, кошель. И на зиму, и на лето. Шубка теплая, как не мерзла моя внученька. Добре, добре. Да якраз ото і заснула вона. Ой, так Ой, плакала, переїлася трошки. Ну, уже Нічого. покрестили, то уже буде Ага, спать. вже буде спать, ну, треба ложити. Як ви, Батюшко дав Марійкою. Марійка, Марійкою назвали. Як ви наше дитятка крестили, так мы Господа Бога просили, как наша Марийка была здоровенька, счастливенька и росла великая. Дасть Бог да виросте. Та сестричка. Красавица! Ну, гостики Ну, а що, дорогие, батько хороший, давайте, мати может, красива. отметим это? Ну, Надо як же? Христины отметить. Ой, у полі два дубочка, на їх листя шелестять. Не пускає мати дочку, сад зелений погулять. Не. Сёння будзем гартаць старонкі гісторыі вёскі Чэрнічы Жыткавіцкага раёна, а яна цесна звязаная з гісторыяй старажытнага Турава. Чэрнічы месціцца непадалёк ад былога стольнага горада на беразе прыгажуні Прыпяці. За 200 метраў ад ваколіц вёскі некалі знаходзілася ўрочышча Старое сяло. Лічыцца, што тут было паселішча, якое ў 10-11 стагоддзях з'яўлялася адным з абарончых пасяленняў Турава. Пераказваецца паданне аб перасяленні людзей на новае месца з-за частых паводак. Старажылы казалі, што перасяляліся на поўдзень не выпадкова. Людзі хацелі жыць ля манастыра. Асобныя гісторыкі лічаць, што ад слова чарнец манах і пачалі называць вёску Чэрніч. Я наўмысна вяртаю вас з Чэрнічаў, што пад Жыткавічамі, ў Мінск. Пра гаспадынек, што сёння нас прымаюць. Заснавала калектыў дзесяткі гадоў таму маладая загадчыца мясцовага клуба Валянціна Маркевіч, злучыўшы пявунняў розных узростаў і прафесій. Але іх аб'яднала любоў да спадчыны продкаў, да свайго роднага куточка і вялікая прага да самавыяўлення праз прыгожыя, мілагучныя народныя песні. Менавіта адну з іх і пераўвасабляюць на новы лад саунд-прадюсер Геннадзь Саракваш і спявачка Жанна Піваварова. Да іх і зазірнем. Жанна, эмоционально, с движением. Пойду я на ту гору, погляджу на ту долину. Долина широка, калина высока, аж до долу голе гнется. Да, добавляем здесь движение больше. А по тою калиною стоял хлопец с И здесь со второй части двуголосие. Девчинонька плача, слезы проливает. Хорошо, можно немножко больше эмоций еще добавлять. Движемся в правильном направлении. Очень хорошо. Вот такой вот вопрос. А скажите, а кем вы мечтали стать в детстве? Честно говоря, в школе как-то все рассказывали, кем они хотят быть. Там кто-то медиком, кто-то там еще, ну, разные там педагогом. Я все время думала, как они вообще выбирают профессию, как они вообще до этого дошли. И вот раньше мы учились, можно было поступать после 8 класса. Я иду в школу, весна. Я тяну этот тяжелый портфель и понимаю, что я не хочу уже идти в девятый класс. Мне тяжело нести портфель, столько много книжек. Я прихожу домой, я как сейчас помню, такой был у меня зеленый портфель с одной ручкой. Я ставлю на кухне этот портфель, так вот прямо, и с книгами, и говорю родителям: «Так, ищите мне, куда поступать. Больше в школу я не пойду». Я сказала родителям, говорю: «Выбирайте так, чтобы не было при поступлении математики». Они купили сборник, и единственное, что они нашли, это музыкальное училище. Ну что ж, а теперь продолжим воплощать нашу песню. Вот, мои дороженькие, спекла я кашу, ночь не спала. А теперь я вам задарма яе не продам. Буду глядеть, кто кашу купит, тихом тебя домой забере. Так что давайте, дороженькие, раскошеливайтесь. Купляем кашу, чья каша будет, бабова чи кумова. Я даю за бабина каша. Кумова каша. Кумова каша. Должна каша быть кумова. Кумова. Баба, ты ночь не спала, ты не в силах ей разбить горшка. Горшок вельми. Не, надо кумова, щоб каша. Ну, тогда купляйте. Кто мне перекупит мою кашу, тогда будет каша кумова. Я за кума. Ложить Ложим. Ложу гроші і гузик. На гузик. Щоб на другий був ще карапузик. На другий. О, дякувати. А я ложу ручку, Щоб дитя. каб дитя було вучонае. От, І хорошо. ложу я що гроші, каб дитятка у нас було хороше. А за кого ложишь? За бабу? За кума. Вот так. І я ложу гроші. На наради, щоб хороше ходила, да наради собі купляла, да була красавиця у нас. Ну что ж, баба проиграла, кум выиграл кашу. Тады гроши отдаю своей внучце с цукерочками. Вось так. Нарадим яе. А гроши положим под подушку, каб яна добра спала. Кумова, а я ложу хрещницы на машину. Вот дяковать куме. Так, значит, кум, каша твоя, табе і разбивать горшка. І чим больш зробіш осколочков, Чарапков. чарапков, тим Да. больш буде щастя в этом доме. О, хорошо. О, молодець. Чарапков много, много Давай, счастья. кашу А я раздавать хочу, дай мне. Щас, Дай нашим баба девочкам. кашу делает. Баба, Дай держи кашу. дівчинкам нашим. Ох, Давай. нашим девчинкам, как замуж удачно вышли. Так. А мне черепка дайте. Я хозяйство держу. Я хочу у сарай свиньям кинуть, чтобы вы ели со Так, свиньями. наше хозяйство Девочка. велося. Да. И мне чарапка, И мне я дай тоже свиней держу, как свиньи пожалуйста, годовались. І мені дай чарапка. Кумушка, бери. Куму кашу. І А рибці кум надо что, дать. кашу не хоче попробовать? Хоче, хоче, як же ж. О, какая Може, у каша. кого дети у нас не женатые, так берите. Дай мне. Я дочці дам, бо вона замуж не йде вся. Ой, смачно, до солодка. Так, деток, смакота. попробуем бабину кашу. О, да смачна На каша. млеке, на яйцах. Не зря ночь не спала. Ага. Ну, гостики дорогие, давайте выпьем за мою кашу. Ой, за таку смачну Смачна кашу. каша, ми ж не давай, вип'ємо. бабуля. За Давай. твою кашу выпьем. Посилала віня моя мати, іди, доню, пшениченьку жати. Зробила, жала, сіла спочивати, а жінки сіла, та й став помагати. Зробила, жала, сіла. Па-ранейшаму ў Чэрнічах Жыткавіцкага раёна. Маюцца і іншыя версіі пра паходжанне назвы вёскі. Як я і казала раней, гэта было па сутнасці прадмесце Турава, дзе сяліўся пераважна чорны люд. Людзі, якія абслугоўвалі стольны град. Не выключаецца і з'яўленне назвы ад імя нейкага гаспадара баярына па мянушцы Чэрня альбо Чэрнік, якому тураўскія князі падаравалі пэўную колькасць зямлі, угоддзі і вёсачку. Пасля далучэння Тураўшчыны да Расіі ў 1793 годзе навакольныя землі выкупіла ў папярэдніх уладальнікаў графа Салагуба і генерала Сялябіна англійская кампанія. Яна за 3 гады вырубіла шмат лесу, сплавіла яго ў Херсон і іншыя гарады, а адтуль у Еўропу. Імператар Павел загадаў вярнуць кампаніі грошы з казны, і знішчэнне лясоў было спынена. Тураў і навакольныя вёскі сталі дзяржаўнай уласнасцю, але з тае пары вакол Чэрнічаў няма былое непраходнае пушчы. Ой, гаишник хлопцы з ярмарки, ой, да поламали яблоньки, ой, да, ой, да, ой, да, о, ха-ха, ой, да поламали яблоньки, ой, да посадили грушачки, ой, да на девочек душечки, ой, да, ой, да, ой, да, о, ха-ха, ой, да на девочек душечки, ой, да ты девчина молода, ой, да ты ходишь за меня, ой, да, ой, да, ой, да, о, ха-ха, ой, да ты ходишь за меня, ой, да я за тебя не пойду, ой, да я солдатика люблю, эх, ой, да, ой, да, ой, да, о, ха-ха, ой, да я солдатика люблю, ой, да солдат пише малює, а як прийде вечір целує, ой, да, ой, да, ой, да, о, ха-ха, а як прийде вечір целує, ой, да ішли хлопці з ярмарки, ой, да поламали яблоньки, ой, да, ой, да, ой, да, о, ха-ха, ой, да поламали яблоньки. Давайте зробім яшчэ адзін невялічкі перапынак у гасцяванні на хрэсьбінах у Чэрнічах Жыткавіцкага раёна. Варта зазначыць, што народны фальклорна-этнаграфічны ансамбль «Спасаўка» браў удзел не толькі ў нашай праграме, але і ў праектах «Маршрут построен», «Х-фактор Беларусь», «Ёсць пытанне» і многіх іншых. Апроч таго, удзельніцы супольна з нацыянальным паркам Прыпяцкі ладзяць фальклорныя праграмы для турыстаў. А вось чым могуць пахваліцца творцы ў студыі гуказапісу, даведаемся, завітаўшы да Геннадзя Саракваша і Жанны Піваваравай. Кантиленно, распевно. Пойду я на ту Да, здесь канон у нас присутствует. Погляджу на ту долину. Долина широка, калина высока, аж до долу голе гнется. Мы записали уже практически всю песню. А скажите, насколько плодотворна и насыщена ваша творческая жизнь вот в эти дни? Но, честно говоря, у меня еще отпуска нет, и я как продолжала работать, так и работаю. Как у меня идут репетиции, так и продолжают, ничего не изменилось у меня. Отдохнуть не получилось. Пока еще нет, жду отпуска. Ну, мы тоже ждем продолжения работы над нашей песней. Ехал ясь на коне, кося воду брала. Ехал ясь на коне, кося воду брала. Загляделась на яся, я очаровала. Загляделась на яся, я очаровала. У мітуслівых гарадах губляецца каштоўнасць кожнага асобнага чалавечага жыцця. На вёсцы прасцей, тут усе навідавоку, але ці ведаюць суседзі, як і чым жыў і жыве чалавек, што побач з імі? Пра гэта ў рубрыцы «Простыя лёсы». Кіраўніца калектыву «Спасаўка» Кацярына Іванаўна Самец нарадзілася ў вёсцы Азяраны пад Жыткавічамі ў вялікай сям'і, дзе было сямёра дзетак. Бацька з мамай працавалі на ферме. Папа умер молодым, 42 года. Были только старший брат и сестра, а мы все были маленькие такие. Ну вот и мама продолжила нас, дала жизнь, путь нам, выгодовала нас. Прожила она 96 лет. У ранейшыя часы дзеці на вёсцы не сумавалі. Яны заўжды знаходзілі сабе занятак на вуліцы. Детство вспомнишь, гуляли, детей было на улице багато. Некие городки гуляли, у хаванки гуляли. А теперь. Маленькая Катя была бадай ці не галоўнай памочніцай у сям'і. Жили мы возле речки. И раньше той машин стиральных не было тогда. Мы это все берем белье и на речку. Там вода, там порошок, мыло постирали, на кусты развесили и за день все посохло. І якую б работу не рабіла Кацярына, увесь час спявала. Любила спевать. Я из третьего класса и спевала, и спевала, и спевала деки концерт, деки конкурс. Калі сяброўка Кацярыны Іванаўны не здала іспыт у культасветвучылішча, яна таксама забрала дакументы і думала пайсці іншым шляхам. Поехала учиться в Харьков, радиотехническое училище. Закончила монтажницу радиоэлектронной аппаратуры. Трохи разбираюсь, бывает, что и спаяю что-нибудь. Але дзіцячая мара не адпускала. Відаць, лёсам наканавана было, што ўсё адно апынулася Кацярына Іванаўна ў культуры. І ўжо багата гадоў разам са «Спасаўкай» нясе людзям радасць. Сёння мы сталі яшчэ бліжэй адно адному, і кожны просты чалавек са сваім няпростым жыццём дапамагае нам адчуць сябе часткай чагосьці істотнага, агульнага. Каб роса не пала, дожди не бродили, каб мою милого девки не любили, каб мою милого девки не любили. Девки полюбили, ще й причарували, несоленую рыбку вечера давали. Вечерай, мой милый, да не сомневайся, кидай свою жонку, за мною кохайся, кидай свою жонку, за мною кохайся. Вот мы и закончили. Было очень приятно с вами поработать в таком позитивном настроении. Ой, у меня на самом деле меня переполняют чувства, потому что голоса прописанные, и сама песня, и голосоведение, и аранжировка, все сложилось. И на самом деле я благодарна, что у меня появилась такая песня в репертуаре. Ну что ж, отлично. Спасибо вам. До свидания. До свидания. Што я маю вам сказаць, застаецца ў мінулым працэс надання новага гучання запісанай ад Спасаўкі народнай песні. Разам пагасцявалі мы на Хрэсьбінах у Чэрнічах Жыткавіцкага раёна. Давайте ацэньваць вынік супольнай творчасці саунд-прадзюсара Геннадзя Саракваша і спявачкі ды педагога Жанны Піваваравай. Слухаем «Як пайду я на ту гору» і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у Бабінічы Аршанскага раёна. Вучыцца упрыгожваць вясельны каравай. І не забывайцеся, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ой, пойду я на ту гору, погляджу на ту долину. Долина широка, калина высока, аж до долу голе гнется. А по тою калиною стоял хлопец с девчиною. Девчинонька плача слезы проливает, свою долю проклинает. Каб я гэтага знала, не шла б замуж, а гуляла. Своей родной мамки, своего родного татки, як вишанька расцветала.